Bienvenue, chers frères et sœurs, dans ce moment unique et sacré où nous nous apprêtons à entrer ensemble dans une communion de prière pour accueillir le mois de juin 2024. Avant de plonger dans cet instant de recueillement et de spiritualité, je vous invite à faire une pause, à respirer profondément et à ouvrir votre cœur à l'infinie possibilité que ce nouveau mois nous réserve. Juin, un mois de lumière, de chaleur et de vitalité, nous tend les bras. Il nous invite à cultiver des graines de bienveillance, d'amour et de paix, non seulement dans nos vies, mais aussi dans celles de ceux qui nous entourent. C'est un temps pour réfléchir à nos aspirations les plus profondes, à nos rêves et à nos désirs pour les jours à venir. Alors que nous nous apprêtons à élever nos prières, je vous encourage à partager dans les commentaires vos souhaits pour ce mois. Quels espoirs nourrissez-vous? Quelle bénédiction recherchez-vous? Quelle protection divine souhaitez-vous invoquer? Partagez vos intentions afin que nous puissions, ensemble, tisser un tapis de prière collective, soutenant et portant les uns les autres dans nos cœurs et nos pensées. Ce partage ne sera pas seulement un acte de foi, mais aussi un puissant témoignage de notre communauté unie où chaque souhait, chaque espoir, contribue à construire un mois de juin rayonnant de positivité, de succès et de bien-être pour tous. Laissez donc un commentaire avec vos souhaits et permettez à cette vague collective d'espoir et de foi de vous emporter dans une expérience spirituelle profonde. Ensemble, faisons de ce mois un chapitre inoubliable de notre voyage, marqué par l'amour, la protection et les bénédictions divines. Maintenant, avec nos cœurs alignés et nos esprits ouverts, entrons dans cette prière, portée par l'énergie collective de nos souhaits partagés. Que ce moment soit un phare de lumière pour tous ceux qui cherchent la paix, la guidance et l'amour infini de notre Créateur. Prêts? Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Seigneur Tout-Puissant, en ce début de mois, nous venons devant toi avec humilité et cœur ouvert, conscients de ta présence bienveillante qui nous entoure et nous guide à chaque instant. Nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu as déversées dans nos vies et pour ta protection constante qui nous a gardés sains et saufs jusqu'à présent. Père Céleste, à l'aube de ce nouveau mois, nous te prions de nous envelopper de ta grâce divine, de nous fortifier dans notre foi et de nous remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que chaque jour de ce nouveau mois soit un témoignage de ton amour infini et de ta miséricorde, nous aidant à grandir spirituellement et à refléter ta lumière dans ce monde. Nous te demandons de bénir nos familles, nos amis et tous ceux que nous rencontrons. Protège-les de tout mal, accorde-leur la santé, la prospérité et la joie dans leur cœur. Que chaque foyer soit un sanctuaire d'amour, de compréhension et de soutien mutuel où ta présence est toujours célébrée. Nous prions également pour ceux qui sont dans le besoin, les malades, les opprimés et les cœurs brisés. Que ta main guérisseuse les touche et leur apporte réconfort, guérison et espoir. Inspire-nous à être tes instruments de paix et de compassion, à tendre la main à ceux qui sont moins fortunés et à faire preuve d'amour et de générosité envers nos prochains. Seigneur, accorde-nous la sagesse pour prendre des décisions justes et bienveillantes, le courage de faire face aux défis avec grâce et la force de persévérer dans les moments difficiles. Que chaque épreuve nous rapproche de toi et nous enseigne la valeur de la confiance et de la soumission à ta volonté divine. Que ce mois de juin soit marqué par la lumière, la chaleur et l'abondance dans tous les aspects de notre vie. Ouvre les portes des opportunités, guide nos pas sur le chemin de la réussite et permets-nous de réaliser nos rêves et aspirations, toujours dans le respect de tes plans pour nous. Nous te confions ce mois de juin 2024, sachant que tu es avec nous à chaque moment. Que ta protection puissante nous garde en sécurité, que tes bénédictions abondent dans nos vies, et que ton amour inconditionnel nous inspire à aimer sans limite. Que ce mois soit également un temps de réconciliation et de renouvellement pour tous. Aide-nous,
Seigneur, à réparer les ponts brisés, à pardonner à ceux qui nous ont offensés et à chercher pardon auprès de ceux que nous avons blessés. Que l'amour et la paix règnent dans nos cœurs, éliminant toute rancœur et amertume, pour que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres. Nous te demandons, ô Dieu, de nous éclairer de ta sagesse divine dans nos choix et nos actions. Que notre travail et nos efforts de ce mois soient fructueux, non seulement pour notre bien-être personnel, mais aussi pour le bien de notre communauté et de l'humanité tout entière. Inspire-nous à être créatifs, diligents et dévoués dans nos entreprises, reflétant ton excellence en tout ce que nous faisons. Père, nous prions pour la protection de notre planète, notre maison commune. Donne-nous la force et la volonté de prendre soin de la création, de respecter la nature et de promouvoir la durabilité pour les générations à venir. Que ce mois soit un rappel de notre responsabilité envers l'environnement et un temps d'action pour sa préservation. Nous te confions les dirigeants de notre monde, éternel de bonté et de miséricorde. Guide-les par ton esprit de sagesse et de justice, afin qu'ils prennent des décisions éclairées pour le bien de tous. Que la paix et la justice prévalent sur la terre, et que les conflits et les divisions cèdent la place à l'unité et à la collaboration pour le bien commun. Alors que nous avançons dans ce mois de juin, garde nos cœurs fixés sur toi. Aide-nous à rester ancrés dans la prière, la méditation et la lecture de ta parole, trouvant notre force et notre réconfort dans la relation intime que nous entretenons avec toi. Que notre foi soit la lumière qui nous guide à travers les ombres et que notre espérance en ta promesse d'un avenir meilleur illumine notre chemin. Merci pour ta fidélité éternelle et pour les promesses que tu as faites. Nous avons confiance que tu accompliras de grandes choses en ce mois de juin et au-delà. Avec gratitude et amour, nous offrons cette prière, confiant dans ta bonté et ton amour qui ne faillent jamais. Que ce mois soit aussi un moment de partage et de communion, où nous pouvons nous réunir en famille, entre amis ou au sein de nos communautés pour célébrer l'amour et la solidarité qui nous unissent. Que ces rencontres soient source de joie, de soutien mutuel et d'encouragement, nous rappelant l'importance des liens qui nous tissent ensemble dans le grand tissu de l'humanité. Nous te prions, Éternel, pour que ce mois soit un temps de découverte personnelle et de croissance intérieure. Aide-nous à nous connaître mieux, à reconnaître nos forces et nos faiblesses, et à travailler sur nous-mêmes avec patience et persévérance. Que nous puissions également découvrir les talents que tu as déposés en nous et les utiliser pour glorifier ton nom et servir les autres. Accorde-nous, ô Dieu, le don de l'écoute attentive et du dialogue constructif. Que nous soyons prompts à écouter plutôt qu'à parler, à comprendre plutôt qu'à juger, et à construire des ponts plutôt qu'à ériger des murs. Dans nos conversations et nos interactions, que nous cherchions toujours à apporter des paroles de vie, d'encouragement et d'espérance. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale contre toute forme de maladie et de pandémie. Garde-nous en bonne santé, fortifie notre système immunitaire et donne-nous la sagesse de prendre soin de notre corps comme du temple de ton esprit. Que nous puissions vivre ce mois en pleine forme, capables de poursuivre nos activités et nos engagements avec énergie et enthousiasme. Nous te rendons grâce pour le cadeau précieux de ce nouveau mois. Nous le recevons avec gratitude, prêts à embrasser chaque jour avec espoir et détermination. Que nous puissions à la fin de ce mois regarder en arrière avec satisfaction pour tout ce qui a été accompli, tout en nous réjouissant avec anticipation pour ce que tu as encore en réserve pour nous. Nous plaçons ce mois entre tes mains, confiant que tu marcheras à nos côtés à chaque étape du chemin. Que ta volonté soit faite dans nos vies comme au ciel, sur la terre. Nous te louons et te remercions pour ton amour éternel et ta fidélité sans faille. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles,
Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Notre Père qui es aux cieux,
Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce début de mois, nous venons devant toi avec humilité et cœur ouvert, conscients de ta présence bienveillante qui nous entoure et nous guide à chaque instant. Nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu as déversées dans nos vies et pour ta protection constante qui nous a gardés sains et saufs jusqu'à présent. Père Céleste, à l'aube de ce nouveau mois, nous te prions de nous envelopper de ta grâce divine, de nous fortifier dans notre foi et de nous remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que chaque jour de ce nouveau mois soit un témoignage de ton amour infini et de ta miséricorde, nous aidant à grandir spirituellement et à refléter ta lumière dans ce monde. Nous te demandons de bénir nos familles, nos amis et tous ceux que nous rencontrons. Protège-les de tout mal, accorde-leur la santé, la prospérité et la joie dans leur cœur. Que chaque foyer soit un sanctuaire d'amour, de compréhension et de soutien mutuel où ta présence est toujours célébrée. Nous prions également pour ceux qui sont dans le besoin, les malades, les opprimés et les cœurs brisés. Que ta main guérisseuse les touche et leur apporte réconfort, guérison et espoir. Inspire-nous à être tes instruments de paix et de compassion, à tendre la main à ceux qui sont moins fortunés et à faire preuve d'amour et de générosité envers nos prochains. Seigneur, accorde-nous la sagesse pour prendre des décisions justes et bienveillantes, le courage de faire face aux défis avec grâce et la force de persévérer dans les moments difficiles. Que chaque épreuve nous rapproche de toi et nous enseigne la valeur de la confiance et de la soumission à ta volonté divine. Que ce mois de juin soit marqué par la lumière, la chaleur et l'abondance dans tous les aspects de notre vie. Ouvre les portes des opportunités, guide nos pas sur le chemin de la réussite et permets-nous de réaliser nos rêves et aspirations, toujours dans le respect de tes plans pour nous. Nous te confions ce mois de juin 2024, sachant que tu es avec nous à chaque moment. Que ta protection puissante nous garde en sécurité, que tes bénédictions abondent dans nos vies et que ton amour inconditionnel nous inspire à aimer sans limite. Que ce mois soit également un temps de réconciliation et de renouvellement pour tous. Aide-nous, Seigneur, à réparer les ponts brisés, à pardonner à ceux qui nous ont offensés et à chercher pardon auprès de ceux que nous avons blessés. Que l'amour et la paix règnent dans nos cœurs, éliminant toute rancœur et amertume, pour que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres. Nous te demandons, ô Dieu, de nous éclairer de ta sagesse divine dans nos choix et nos actions. Que notre travail et nos efforts de ce mois soient fructueux, non seulement pour notre bien-être personnel, mais aussi pour le bien de notre communauté et de l'humanité tout entière. Inspire-nous à être créatifs, diligents et dévoués dans nos entreprises, reflétant ton excellence en tout ce que nous faisons. Père, nous prions pour la protection de notre planète, notre maison commune. Donne-nous la force et la volonté de prendre soin de la création, de respecter la nature et de promouvoir la durabilité pour les générations à venir. Que ce mois soit un rappel de notre responsabilité envers l'environnement et un temps d'action pour sa préservation. Nous te confions les dirigeants de notre monde, éternels de bonté et de miséricorde. Guide-les par ton esprit de sagesse et de justice, afin qu'ils prennent des décisions éclairées pour le bien de tous. Que la paix et la justice prévalent sur la terre, et que les conflits et les divisions cèdent la place à l'unité et à la collaboration pour le bien commun.
Alors que nous avançons dans ce mois de juin, garde nos cœurs fixés sur toi. Aide-nous à rester ancrés dans la prière, la méditation et la lecture de ta parole, trouvant notre force et notre réconfort dans la relation intime que nous entretenons avec toi. Que notre foi soit la lumière qui nous guide à travers les ombres et que notre espérance en ta promesse d'un avenir meilleur illumine notre chemin. Merci pour ta fidélité éternelle et pour les promesses que tu as faites. Nous avons confiance que tu accompliras de grandes choses en ce mois de juin et au-delà. Avec gratitude et amour, nous offrons cette prière, confiant dans ta bonté et ton amour qui ne faillent jamais. Que ce mois soit aussi un moment de partage et de communion, où nous pouvons nous réunir en famille, entre amis ou au sein de nos communautés pour célébrer l'amour et la solidarité qui nous unissent. Que ces rencontres soient source de joie, de soutien mutuel et d'encouragement, nous rappelant l'importance des liens qui nous tissent ensemble dans le grand tissu de l'humanité. Nous te prions, Éternel, pour que ce mois soit un temps de découverte personnelle et de croissance intérieure. Aide-nous à nous connaître mieux, à reconnaître nos forces et nos faiblesses, et à travailler sur nous-mêmes avec patience et persévérance. Que nous puissions également découvrir les talents que tu as déposés en nous et les utiliser pour glorifier ton nom et servir les autres. Accorde-nous, ô Dieu, le don de l'écoute attentive et du dialogue constructif. Que nous soyons prompts à écouter plutôt qu'à parler, à comprendre plutôt qu'à juger, et à construire des ponts plutôt qu'à ériger des murs. Dans nos conversations et nos interactions, que nous cherchions toujours à apporter des paroles de vie, d'encouragement et d'espérance. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale contre toute forme de maladie et de pandémie. Garde-nous en bonne santé, fortifie notre système immunitaire et donne-nous la sagesse de prendre soin de notre corps comme du temple de ton esprit. Que nous puissions vivre ce mois en pleine forme, capables de poursuivre nos activités et nos engagements avec énergie et enthousiasme. Nous te rendons grâce pour le cadeau précieux de ce nouveau mois. Nous le recevons avec gratitude, prêts à embrasser chaque jour avec espoir et détermination. Que nous puissions à la fin de ce mois regarder en arrière avec satisfaction pour tout ce qui a été accompli, tout en nous réjouissant avec anticipation pour ce que tu as encore en réserve pour nous. Nous plaçons ce mois entre tes mains, confiants que tu marcheras à nos côtés à chaque étape du chemin. Que ta volonté soit faite dans nos vies comme au ciel, sur la terre. Nous te louons et te remercions pour ton amour éternel et ta fidélité sans faille. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque.
Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce début de mois, nous venons devant toi avec humilité et cœur ouvert, conscients de ta présence bienveillante qui nous entoure et nous guide à chaque instant. Nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu as déversées dans nos vies et pour ta protection constante qui nous a gardés sains et saufs jusqu'à présent. Père céleste, à l'aube de ce nouveau mois, nous te prions de nous envelopper de ta grâce divine, de nous fortifier dans notre foi et de nous remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que chaque jour de ce nouveau mois soit un témoignage de ton amour infini et de ta miséricorde, nous aidant à grandir spirituellement et à refléter ta lumière dans ce monde. Nous te demandons de bénir nos familles, nos amis et tous ceux que nous rencontrons. Protège-les de tout mal,
accorde-leur la santé, la prospérité et la joie dans leur cœur. Que chaque foyer soit un sanctuaire d'amour, de compréhension et de soutien mutuel où ta présence est toujours célébrée. Nous prions également pour ceux qui sont dans le besoin, les malades, les opprimés et les cœurs brisés. Que ta main guérisseuse les touche et leur apporte réconfort, guérison et espoir. Inspire-nous à être tes instruments de paix et de compassion, à tendre la main à ceux qui sont moins fortunés et à faire preuve d'amour et de générosité envers nos prochains. Seigneur, accorde-nous la sagesse pour prendre des décisions justes et bienveillantes, le courage de faire face aux défis avec grâce et la force de persévérer dans les moments difficiles. Que chaque épreuve nous rapproche de toi et nous enseigne la valeur de la confiance et de la soumission à ta volonté divine. Que ce mois de juin soit marqué par la lumière, la chaleur et l'abondance dans tous les aspects de notre vie. Ouvre les portes des opportunités, guide nos pas sur le chemin de la réussite et permets-nous de réaliser nos rêves et aspirations, toujours dans le respect de tes plans pour nous. Nous te confions ce mois de juin 2024, sachant que tu es avec nous à chaque moment. Que ta protection puissante nous garde en sécurité, que tes bénédictions abondent dans nos vies et que ton amour inconditionnel nous inspire à aimer sans limite. Que ce mois soit également un temps de réconciliation et de renouvellement pour tous. Aide-nous, Seigneur, à réparer les ponts brisés, à pardonner à ceux qui nous ont offensés et à chercher pardon auprès de ceux que nous avons blessés. Que l'amour et la paix règnent dans nos cœurs, éliminant toute rancœur et amertume, pour que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres. Nous te demandons, ô Dieu, de nous éclairer de ta sagesse divine dans nos choix et nos actions. Que notre travail et nos efforts de ce mois soient fructueux, non seulement pour notre bien-être personnel, mais aussi pour le bien de notre communauté et de l'humanité tout entière. Inspire-nous à être créatifs, diligents et dévoués dans nos entreprises, reflétant ton excellence en tout ce que nous faisons. Père, nous prions pour la protection de notre planète, notre maison commune. Donne-nous la force et la volonté de prendre soin de la création, de respecter la nature et de promouvoir la durabilité pour les générations à venir. Que ce mois soit un rappel de notre responsabilité envers l'environnement et un temps d'action pour sa préservation. Nous te confions les dirigeants de notre monde, éternels de bonté et de miséricorde. Guide-les par ton esprit de sagesse et de justice, afin qu'ils prennent des décisions éclairées pour le bien de tous. Que la paix et la justice prévalent sur la terre, et que les conflits et les divisions cèdent la place à l'unité et à la collaboration pour le bien commun. Alors que nous avançons dans ce mois de juin, garde nos cœurs fixés sur toi. Aide-nous à rester ancrés dans la prière, la méditation et la lecture de ta parole, trouvant notre force et notre réconfort dans la relation intime que nous entretenons avec toi. Que notre foi soit la lumière qui nous guide à travers les ombres et que notre espérance en ta promesse d'un avenir meilleur illumine notre chemin. Merci pour ta fidélité éternelle et pour les promesses que tu as faites. Nous avons confiance que tu accompliras de grandes choses en ce mois de juin et au-delà. Avec gratitude et amour, nous offrons cette prière, confiant dans ta bonté et ton amour qui ne faillent jamais. Que ce mois soit aussi un moment de partage et de communion, où nous pouvons nous réunir en famille, entre amis ou au sein de nos communautés pour célébrer l'amour et la solidarité qui nous unissent. Que ces rencontres soient source de joie, de soutien mutuel et d'encouragement, nous rappelant l'importance des liens qui nous tissent ensemble dans le grand tissu de l'humanité. Nous te prions, Éternel, pour que ce mois soit un temps de découverte personnelle et de croissance intérieure. Aide-nous à nous connaître mieux, à reconnaître nos forces et nos faiblesses et à travailler sur nous-mêmes avec patience et persévérance. Que nous puissions également découvrir les talents que tu as déposés en nous et les utiliser pour glorifier ton nom et servir les autres. Accorde-nous,
Ô Dieu, le don de l'écoute attentive et du dialogue constructif. Que nous soyons prompts à écouter plutôt qu'à parler, à comprendre plutôt qu'à juger, et à construire des ponts plutôt qu'à ériger des murs. Dans nos conversations et nos interactions, que nous cherchions toujours à apporter des paroles de vie, d'encouragement et d'espérance. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale contre toute forme de maladie et de pandémie. Garde-nous en bonne santé, fortifie notre système immunitaire et donne-nous la sagesse de prendre soin de notre corps comme du temple de ton esprit. Que nous puissions vivre ce mois en pleine forme, capables de poursuivre nos activités et nos engagements avec énergie et enthousiasme. Nous te rendons grâce pour le cadeau précieux de ce nouveau mois. Nous le recevons avec gratitude, prêts à embrasser chaque jour avec espoir et détermination. Que nous puissions à la fin de ce mois regarder en arrière avec satisfaction pour tout ce qui a été accompli, tout en nous réjouissant avec anticipation pour ce que tu as encore en réserve pour nous. Nous plaçons ce mois entre tes mains, confiants que tu marcheras à nos côtés à chaque étape du chemin. Que ta volonté soit faite dans nos vies comme au ciel, sur la terre. Nous te louons et te remercions pour ton amour éternel et ta fidélité sans faille. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté.
Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce début de mois, nous venons devant toi avec humilité et cœur ouvert, conscients de ta présence bienveillante qui nous entoure et nous guide à chaque instant. Nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu as déversées dans nos vies et pour ta protection constante qui nous a gardés sains et saufs jusqu'à présent. Père Céleste, à l'aube de ce nouveau mois, nous te prions de nous envelopper de ta grâce divine, de nous fortifier dans notre foi et de nous remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que chaque jour de ce nouveau mois soit un témoignage de ton amour infini et de ta miséricorde, nous aidant à grandir spirituellement et à refléter ta lumière dans ce monde. Nous te demandons de bénir nos familles, nos amis et tous ceux que nous rencontrons. Protège-les de tout mal, accorde-leur la santé, la prospérité et la joie dans leur cœur. Que chaque foyer soit un sanctuaire d'amour, de compréhension et de soutien mutuel où ta présence est toujours célébrée. Nous prions également pour ceux qui sont dans le besoin, les malades, les opprimés et les cœurs brisés. Que ta main guérisseuse les touche et leur apporte réconfort, guérison et espoir. Inspire-nous à être tes instruments de paix et de compassion, à tendre la main à ceux qui sont moins fortunés et à faire preuve d'amour et de générosité envers nos prochains. Seigneur, accorde-nous la sagesse pour prendre des décisions justes et bienveillantes, le courage de faire face aux défis avec grâce et la force de persévérer dans les moments difficiles. Que chaque épreuve nous rapproche de toi et nous enseigne la valeur de la confiance et de la soumission à ta volonté divine. Que ce mois de juin soit marqué par la lumière, la chaleur et l'abondance dans tous les aspects de notre vie. Ouvre les portes des opportunités, guide nos pas sur le chemin de la réussite et permets-nous de réaliser nos rêves et aspirations, toujours dans le respect de tes plans pour nous. Nous te confions ce mois de juin 2024, sachant que tu es avec nous à chaque moment. Que ta protection puissante nous garde en sécurité, que tes bénédictions abondent dans nos vies et que ton amour inconditionnel nous inspire à aimer sans limite.
Que ce mois soit également un temps de réconciliation et de renouvellement pour tous. Aide-nous, Seigneur, à réparer les ponts brisés, à pardonner à ceux qui nous ont offensés et à chercher pardon auprès de ceux que nous avons blessés. Que l'amour et la paix règnent dans nos cœurs, éliminant toute rancœur et amertume, pour que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres. Nous te demandons, ô Dieu, de nous éclairer de ta sagesse divine dans nos choix et nos actions. Que notre travail et nos efforts de ce mois soient fructueux, non seulement pour notre bien-être personnel, mais aussi pour le bien de notre communauté et de l'humanité tout entière. Inspire-nous à être créatifs, diligents et dévoués dans nos entreprises, reflétant ton excellence en tout ce que nous faisons. Père, nous prions pour la protection de notre planète, notre maison commune. Donne-nous la force et la volonté de prendre soin de la création, de respecter la nature et de promouvoir la durabilité pour les générations à venir. Que ce mois soit un rappel de notre responsabilité envers l'environnement et un temps d'action pour sa préservation. Nous te confions les dirigeants de notre monde, éternels de bonté et de miséricorde. Guide-les par ton esprit de sagesse et de justice, afin qu'ils prennent des décisions éclairées pour le bien de tous. Que la paix et la justice prévalent sur la terre, et que les conflits et les divisions cèdent la place à l'unité et à la collaboration pour le bien commun. Alors que nous avançons dans ce mois de juin, garde nos cœurs fixés sur toi. Aide-nous à rester ancrés dans la prière, la méditation et la lecture de ta parole, trouvant notre force et notre réconfort dans la relation intime que nous entretenons avec toi. Que notre foi soit la lumière qui nous guide à travers les ombres et que notre espérance en ta promesse d'un avenir meilleur illumine notre chemin. Merci pour ta fidélité éternelle et pour les promesses que tu as faites. Nous avons confiance que tu accompliras de grandes choses en ce mois de juin et au-delà. Avec gratitude et amour, nous offrons cette prière, confiant dans ta bonté et ton amour qui ne faillent jamais. Que ce mois soit aussi un moment de partage et de communion, où nous pouvons nous réunir en famille, entre amis ou au sein de nos communautés pour célébrer l'amour et la solidarité qui nous unissent. Que ces rencontres soient source de joie, de soutien mutuel et d'encouragement, nous rappelant l'importance des liens qui nous tissent ensemble dans le grand tissu de l'humanité. Nous te prions, Éternel, pour que ce mois soit un temps de découverte personnelle et de croissance intérieure. Aide-nous à nous connaître mieux, à reconnaître nos forces et nos faiblesses, et à travailler sur nous-mêmes avec patience et persévérance. Que nous puissions également découvrir les talents que tu as déposés en nous et les utiliser pour glorifier ton nom et servir les autres. Accorde-nous, ô Dieu, le don de l'écoute attentive et du dialogue constructif. Que nous soyons prompts à écouter plutôt qu'à parler, à comprendre plutôt qu'à juger, et à construire des ponts plutôt qu'à ériger des murs. Dans nos conversations et nos interactions, que nous cherchions toujours à apporter des paroles de vie, d'encouragement et d'espérance. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale contre toute forme de maladie et de pandémie. Garde-nous en bonne santé, fortifie notre système immunitaire et donne-nous la sagesse de prendre soin de notre corps comme du temple de ton esprit. Que nous puissions vivre ce mois en pleine forme, capables de poursuivre nos activités et nos engagements avec énergie et enthousiasme. Nous te rendons grâce pour le cadeau précieux de ce nouveau mois. Nous le recevons avec gratitude, prêts à embrasser chaque jour avec espoir et détermination. Que nous puissions à la fin de ce mois regarder en arrière avec satisfaction pour tout ce qui a été accompli, tout en nous réjouissant avec anticipation pour ce que tu as encore en réserve pour nous. Nous plaçons ce mois entre tes mains, confiant que tu marcheras à nos côtés à chaque étape du chemin. Que ta volonté soit faite dans nos vies comme au ciel, sur la terre. Nous te louons et te remercions pour ton amour éternel et ta fidélité sans faille. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien.
Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous.
le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce début de mois, nous venons devant toi avec humilité et cœur ouvert, conscients de ta présence bienveillante qui nous entoure et nous guide à chaque instant. Nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu as déversées dans nos vies et pour ta protection constante qui nous a gardés sains et saufs jusqu'à présent. Père Céleste, à l'aube de ce nouveau mois, nous te prions de nous envelopper de ta grâce divine, de nous fortifier dans notre foi et de nous remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que chaque jour de ce nouveau mois soit un témoignage de ton amour infini et de ta miséricorde, nous aidant à grandir spirituellement et à refléter ta lumière dans ce monde. Nous te demandons de bénir nos familles, nos amis et tous ceux que nous rencontrons. Protège-les de tout mal, accorde-leur la santé, la prospérité et la joie dans leur cœur. Que chaque foyer soit un sanctuaire d'amour, de compréhension et de soutien mutuel où ta présence est toujours célébrée. Nous prions également pour ceux qui sont dans le besoin, les malades, les opprimés et les cœurs brisés. Que ta main guérisseuse les touche et leur apporte réconfort, guérison et espoir. Inspire-nous à être tes instruments de paix et de compassion, à tendre la main à ceux qui sont moins fortunés et à faire preuve d'amour et de générosité envers nos prochains. Seigneur, accorde-nous la sagesse pour prendre des décisions justes et bienveillantes, le courage de faire face aux défis avec grâce et la force de persévérer dans les moments difficiles. Que chaque épreuve nous rapproche de toi et nous enseigne la valeur de la confiance et de la soumission à ta volonté divine. Que ce mois de juin soit marqué par la lumière, la chaleur et l'abondance dans tous les aspects de notre vie. Ouvre les portes des opportunités, guide nos pas sur le chemin de la réussite et permets-nous de réaliser nos rêves et aspirations, toujours dans le respect de tes plans pour nous. Nous te confions ce mois de juin 2024, sachant que tu es avec nous à chaque moment. Que ta protection puissante nous garde en sécurité, que tes bénédictions abondent dans nos vies et que ton amour inconditionnel nous inspire à aimer sans limite. Que ce mois soit également un temps de réconciliation et de renouvellement pour tous. Aide-nous, Seigneur, à réparer les ponts brisés, à pardonner à ceux qui nous ont offensés et à chercher pardon auprès de ceux que nous avons blessés. Que l'amour et la paix règnent dans nos cœurs, éliminant toute rancœur et amertume, pour que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres. Nous te demandons, ô Dieu, de nous éclairer de ta sagesse divine dans nos choix et nos actions. Que notre travail et nos efforts de ce mois soient fructueux, non seulement pour notre bien-être personnel, mais aussi pour le bien de notre communauté et de l'humanité tout entière. Inspire-nous à être créatifs, diligents et dévoués dans nos entreprises, reflétant ton excellence en tout ce que nous faisons. Père, nous prions pour la protection de notre planète, notre maison commune. Donne-nous la force et la volonté de prendre soin de la création, de respecter la nature et de promouvoir la durabilité pour les générations à venir. Que ce mois soit un rappel de notre responsabilité envers l'environnement et un temps d'action pour sa préservation. Nous te confions les dirigeants de notre monde, éternels de bonté et de miséricorde. Guide-les par ton esprit de sagesse et de justice, afin qu'ils prennent des décisions éclairées pour le bien de tous. Que la paix,
et la justice prévalent sur la terre, et que les conflits et les divisions cèdent la place à l'unité et à la collaboration pour le bien commun. Alors que nous avançons dans ce mois de juin, garde nos cœurs fixés sur toi. Aide-nous à rester ancrés dans la prière, la méditation et la lecture de ta parole, trouvant notre force et notre réconfort dans la relation intime que nous entretenons avec toi. Que notre foi soit la lumière qui nous guide à travers les ombres et que notre espérance en ta promesse d'un avenir meilleur illumine notre chemin. Merci pour ta fidélité éternelle et pour les promesses que tu as faites. Nous avons confiance que tu accompliras de grandes choses en ce mois de juin et au-delà. Avec gratitude et amour, nous offrons cette prière, confiant dans ta bonté et ton amour qui ne faillent jamais. Que ce mois soit aussi un moment de partage et de communion, où nous pouvons nous réunir en famille, entre amis ou au sein de nos communautés pour célébrer l'amour et la solidarité qui nous unissent. Que ces rencontres soient source de joie, de soutien mutuel et d'encouragement, nous rappelant l'importance des liens qui nous tissent ensemble dans le grand tissu de l'humanité. Nous te prions, Éternel, pour que ce mois soit un temps de découverte personnelle et de croissance intérieure. Aide-nous à nous connaître mieux, à reconnaître nos forces et nos faiblesses, et à travailler sur nous-mêmes avec patience et persévérance. Que nous puissions également découvrir les talents que tu as déposés en nous et les utiliser pour glorifier ton nom et servir les autres. Accorde-nous, ô Dieu, le don de l'écoute attentive et du dialogue constructif. Que nous soyons prompts à écouter plutôt qu'à parler, à comprendre plutôt qu'à juger, et à construire des ponts plutôt qu'à ériger des murs. Dans nos conversations et nos interactions, que nous cherchions toujours à apporter des paroles de vie, d'encouragement et d'espérance. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale contre toute forme de maladie et de pandémie. Garde-nous en bonne santé, fortifie notre système immunitaire et donne-nous la sagesse de prendre soin de notre corps comme du temple de ton esprit. Que nous puissions vivre ce mois en pleine forme, capables de poursuivre nos activités et nos engagements avec énergie et enthousiasme. Nous te rendons grâce pour le cadeau précieux de ce nouveau mois. Nous le recevons avec gratitude, prêts à embrasser chaque jour avec espoir et détermination. Que nous puissions, à la fin de ce mois, regarder en arrière avec satisfaction pour tout ce qui a été accompli, tout en nous réjouissant avec anticipation pour ce que tu as encore en réserve pour nous. Nous plaçons ce mois entre tes mains, confiant que tu marcheras à nos côtés à chaque étape du chemin. Que ta volonté soit faite dans nos vies comme au ciel, sur la terre. Nous te louons et te remercions pour ton amour éternel et ta fidélité sans faille. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent.
Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen.